Dakulang kagianan ang dinadara kan aron kainin mga proyekto. Let us maximize whatever opportunity na igwa digdi po sa Yapo Elementary School. Hindi po si istorya kan Yapo Elementary School. Si proposal nagpoon 2008, alagad nangyari year 2021. Na-a-appreciate ta po ang importance dahil duman sa naitataw ka sa mga kaakian ta. Imagine ta pong kang panahon, 100 plus na estudyante, haling Yabo, naglalakaw po pasiring duman sa Carolina Elementary School. Pero ngunyan po, naikwa na kaning konkretong ining establishmento, eskwelahan, na-enjoy na po ninda itong oras na dapat ita-travel pa ninda. Back and forth po yan, 5 kilometers. Otherwise, kung dahil tani kinibo, ining mga aking ining nasa atubangan ka, ang mga lalaw ko ninda, dahil mahiling ang kaugmaan na namamating ninda ngunyan. Dakula ang pasasalamat mi sa lokal na gobyerno ng syudad sa panginod sa itong Mayor Legasyon na ini po papakinabangong kang harayuong panghenerasyon. Bilang chairman ng Committee on Education, rest assured na tuloy-tuloy ang aming suporta sa mga programa sa edukasyon. Sa pagtugtog kay Yapo Elementary School, mahiling niya mo 10 years from now, 20 years from now, na igwang dakulang pakinabang sa satuyang mga akit ang eskwelahan na ini na naihanda ka po sila asin sa panahon na yan. Sana mas makay na po ang sa ilang buhay o pagbuhay kaysa po sa satuya ng mga magulang. Pag nangyari po yan, only then can we say na naging matrayong po kita sa satuya pong obligasyon, sa satuya pong mission, sa satuyang buhay para sa mga masunod na henerasyon.